Tere õhtust, head vaatajad! Täna 5. oktoober ja juba tänase päeva jooksul on olnud võimalik käia valimas, hääletamas, ka siis eelvalimiste raamides või e-hääletuse vahendusel. Meil seisavad ees kohalike omavalitsuste valimised. Täna on meil stuudios kaks politoloogi Tallinna Ülikoolist ja Anu Toots ja Tõnis Saarts. Ja Tõnis Saarts kuulub ka sellesse seltskonda või satsi, nagu nüüd on peen öelda, keda nimetatakse valimiste valvuriteks ja kes jälgivad seda, millised on head kampaania tegemisel tavad, millised on programmid ja Anu Tootsi loomulikult ühiskonna teadlasena on nendel asjadel kogu aeg olnud silm ja pilk peal. See kord on põhimõtteliselt väga palju teistmoodi. Meil on nii palju suuremad vallad ja nii palju keerukaid küsimusi. Kuidas teile üldmulje sellest kampaaniast on jäänud, kui me võrdleme neid eelnevate kampaaniatega ja ka nende ülesannetega, mis tegelikult täna kohalikel omavalitsustel ees seisavad? Noh, vaataks seda asja kahe külje pealt, et üks on siis valijate külg ja teine on parteide külg. Ma arvan, et valijate vaatest on olukord väga segane. Ta on segane haldusreformi tõttu, sest minu mõelest vist isegi mingid vallad on veel kohtus ja ei ole selge üldse, mis nendest saab. Ja teised, mis on nüüd kokku pandud, et seal kindlasti ei ole seda nagu ühtsustunnet või identiteeti kujunenud. Meil on mingid hästi suured vallad, millel on tükikesi, millel puudub isegi füüsiline puutuvus ülejäänutega. Ja need väikesed kohalikud, nii-öelda omad kuningad ja oma valimisliidud, ma arvan, et see on väga segamini praegu valijate jaoks. Kui vaadata erakondade poolt, siis siin ei ole ka midagi rõõmustavat. Üks on see, et osad partei inimesed kandideerivad väljaspool erakondi ja see on tekitanud segadust jälle valija jaoks ja pahameelt siis partei eliidi jaoks. Ja mis kahjuks iseloomustab ka seda kampaaniat, on jätkuv suund poliittehnoloogia küsimuste peale, kes on nimekirjas, kes on esimene, kes on kellega, aga see, millist poliitikat siis hakkab üks või teine ajama, see jääb sellisele kodanikule, kes kõige muu kõrvalt püüab ka veel jagu saada, et mis valikutel on, see jääb täiesti adumatuks. Kui palju nüüd seda materjali uurides on erakonnad tegemas nüüd tõepoolest kohalike omavalitsuste valimiste kampaaniat ja kui palju tegelikult on see juba järgmiste riigikogu valimiste kampaania? Ma arvan, et mõlemat. Kui vaadata neid materjali ja seda kampaaniat, eks te ikka rohkem kindlasti on kohalike omavalitsuste kampaania sellepärast, et kui vaadata neid rikkumise, siis üks niisugune tüüp rikkumine siin. Seda kohtabki riigikogu valimistel, aga kohalikel valimistel veel rohkem on munitsipaalmeedia kuritarvitamine. Ühesõnaga maksumaksja poolt ülalpeetavasse linna või valla lehte kirjutab võimul olev koalitsioon mingisuguse propaganda või propagandistliku artikli, kus tutvustab ala oma programmi ja oma saavutusi. Ja see ei ole nagu tasakaalustatud, et jah, seda meediat võib kasutada, maksumaksja poolt üleval peetavad meediat, aga siis peaks olema ka see tasakaalustatud, et on nii, ütleme, võimuerakonnad kui opositsioonierakonnad ja kõik saavad nõelda võrdselt lehepinda.
Muidugi jääb selline mulje, et üks niisuguseid põhiküsimusi on seotud teemadega, et kes on meist tublim demokraat ja kes on meist tublim eestlane. Ja selle peale on nii mõnigi erakond oma valimisprogrammi kas nüüd täielikult rajanud, aga igal juhul seda väga tõsiselt eksploateerib. Et me teame, et tõepoolest kohalike omavalitsuste valimistel saavad valida ka inimesed, kes ei ole Eesti Vabariigi kodanikud. Seal on oma tingimused, kas nad on pikaajalise elamisluaga või nad on hallipassi omanikud. Et kuidas teile tundub, kuidas vene keelt kõnelevad inimesed, kes ka hakkavad oma otsuseid täna tegema? Et kuidas nad võiksid ennast tunda, kui nad loevad näiteks Reformierakonna materjale Tallinnas, kus rõhutatakse seda, et kõik peab olema eestikeelne. Sik Tallinn on Eesti kõige suurem linn, mida teatava mööndusega võiks isegi nagu metropoliks hakata nimetama. Ja teisest küljest on siis Keskerakond, et kas nüüd see sõnum Eesti valijale ja Vene valijale on jätkuvalt nagu kahetine või on selle sõnumi Vene valijate jaoks võtnud enda kanda rohkem Edgar Savisaar nimekiri. Kuidas tundub? No, mulle tundub, et ega vene valija ei ole ennast kunagi hästi tundnud. Et irooniliselt öeldes pole nende jaoks siis midagi uut, mõnes mõttes. Aga teises mõttes isegi on uut, et see kõige õigema eestlase diskursus nii-öelda on võtnud nüüd palju laiema mastaabi. Ja kui varem olid need kohalikud venelased, siis need põhioht nii-öelda Eesti iseseisusele, siis nüüd on need ikkagi uusimmigrandid ja mitte valged inimesed või need, kes võivad nüüd siia tulla. Ja ega me vist väga täpselt praegu ei tea, kas siin ei või kujuneda hoopiski koalitsioonid osade kohalike venelaste ja Eesti rahvuslaste vahel. Et kui me mõtleme Saksa asja toimunud valimistele, siis ju AfD ehk Saksa populistlik partei omas väga palju venekeelseid hääletajaid ja ma just eile rääkisin sakslasega ja ta ütles, et jah, tõsi on, et Ida-Liidumaades oli AfD toetus palju tugevam kui läänemaailmas. Nii et selle meie ja nemad vastandumise nagu ümber mängimine eestlaste-venelaste konfliktilt, eestlaste ja immigrantide konfliktile võib muuta nii mõndagi. Nüüd, mis puudutab Keskerakonna, ütleme siis ikkagi lõhenemist, siis siin on väga raske ennustada, et mis valijatega vene valijaga juhtub, kui ta läheb hääletuskabiini. Mõned nendest ilmselt elavad uskumuses, et Edgar Savisaar on jätkuvalt Keskerakond. Ja kui ta saab siis oma pülletajani kätte ja ta näeb, et need ei olegi nagu ühes nimekirjas, üks võimalus on, me saame rohkem rikutud pülletajane kui tavaliselt. Sest inimesed ja võib-olla siis eakamad valijad, nad lihtsalt ei saa aru, et mis toimub. Kus on Edgar Savisaar. Nii et ma ei tea. Et siin võivad ka tulemused olla päris teist. Ootamatud. Jah, just. Kindlasti rahvusteema on uuesti üles võetud. Ja ega vist praktiliselt kõik kohalikud valimised, vähemalt siin Tallinna kontekstis, on alati möödunud sellega, et see rahvusteema üles võetakse ja vastandatakse ennast Keskerakonnale. Kusjuures ma ütleksin, et see kampaania täna on isegi olnud palju soliidsem kui see, mis oli 2013, kui oli Eerik-Niiles Kross ja see kõik, mis sinna juurde kuulus. Või muidugi selle 2013. aasta kampaania õigustuseks öelda see, et keskendute korruptsiooni teemale, mis on tegelikult kohalik omavalitsuse teema, kindlasti on ta seda rohkem kui ütleme need rahvusküsimused ja võib-olla ka keeleõppe küsimus haridussüsteemis, et ta kindlasti haakub kohalik omavalitsusega, aga see on ka rohkem riigitasande teema mingites lõigetes. Mis puudutab Keskerakonda ja nende kampaaniat, siis ega siin ei ole ka midagi uut. Nad on alati mänginud kahele erinevale valijagruppile, veidikuna annud erinevaid sõnumeid
võib-olla nüüd nad jälgivad seda rohkem hoolega, et need sõnumid ei läheks täiesti vastuollu, sest kui nad olid opositsioonipartei, ega siis kedagi väga ei huvitanud, kui see vastuollu tekis, sest kui nad olid siis riigitasandil opositsioonis, et võib-olla see tähelepanu oli väiksem, nüüd on nad kindlasti valsamad ja ka erakonna sees need jõujooned on muutunud, nii et teatud ilmselt sõnumid enam Vene valijale niisama lihtsalt ei saa edastada või ütleme, et täna seal juhttüüri juures olevad inimesed seda ei aksepteeri. Mis ilmselt oli ka üks põhjus, miks näiteks Olga Ivanova otsustas lahkuda ja oli ka teisi kaalujaid. Kui te nüüd vaatate seda kampaaniat, mida tehakse maapiirkondades, siis kui palju on seal üldse seda sisulist asjadele osutamist, ettepanekuid, et võt, kui te meid valite, siis me teeksime nüüd selles uues vallas seda ja seda ja seda ja me peame nüüd arvestama ja nende asjadega. Või on see lihtsalt üks niisugune kokkuvõte selles kampaanias, mida tehakse Tallinnas või Aala Narvas? No vaadates vähemalt neid kohalike lehti, siis eks see on kindlasti vallat erinev, et me ei saa siin teha üldistust. Et kindlasti erakonnad ka täna ja valimisliidud päris täpselt ei tea, milline see uus olukord hakkab olema. Ja seetõttu niisuguste kindlate visioonide ja lubaduste andmisega ollakse ka mõnevõrra ettevaatlikumad. Saldusreform on ikkagi tõesti täna esimeses järgus ja võib-olla kuskil 50 aasta pärast me võime öelda, et mis oli selle reformi tegelik efekt. Ma kardan kõige rohkem seda, et riigitasandil ei suudeta neid asju lõpuks kokku leppida. See haldusreform jääbki venima, tema muud etapid jäävadki venima, poliitikud kaotavad asja vastu huvi ja siis läheb see kõik nagu oma voolusängis. Mõned vallad saavad paremini hakkama, mõned halvemini ja lõpuks nagu kedagi tegelikult riigitasandil väga ei huvitagi. Ma võtaks natuke päikselisema tooni siin, et üks asi, et ma olen sõitnud viimase kuu aja jooksul väga palju mööda Eestimaad, täiesti nagu eraelulistel põhjustel. Ja ma pean ütlema, et Eestimaa on väga ilus, et ma ei jaga neid selliseid apokalüptilisi visioone, et kõik on tühjaks jooksnud ja kõik on ära lagunenud ja ääremaastunud ja nii edasi. Paljuski tänu Euroopa Liidu rahale mööngem seda ja võib-olla lõviosas tänu Euroopa Liidu rahale on meie maakohad palju parema elukeskkonnaga, kui nad olid, ma ei tea, 10-15 aastat tagasi. Aga mis on kõikide omavalitsuste probleem, välja arvatud Tallinn võib-olla ja mõned väga üksikud veel, on rahvastik. Ja sellele ei anna vastust valdade kokkuliitmine. Et kui sa liidad 2+2, sa saad 4, aga seda on ikka vähe ja kui need 4 on valdavalt eakad inimesed, siis see on kõige keerulisem ülesanne omavalitsuste eest. Kust saada rahvast juurde, kust saada tööealist rahvast juurde, mitte ainult sellepärast, et nad tooks maksuraha, aga see on lihtsalt normaalne ühiskond, kus on lapsed, on täisealised, tööealised inimesed ja on eakad inimesed. Aga kui Eesti maapiirkondades ringi sõita, siis me valdavalt näeme üksikuid eakaid naisi, kes ühe või kahe kepiga, andke mulle andeks, siis püüavad oma eluga hakkama saada. Ja üks kolleeg mul tegi väga huvitava uurimuse, et kuidas Eesti volikogud, see on siis ametis olnud volikogude kohta, kuidas nad arvestavad oma valla rahvastiku profiili. Et kui neil ongi valdavalt eakad inimesed, et kas siis sotsiaalpoliitika on ka eakatele suunatud. Ja huvitaval kombel tuli välja, et need nagu kõige ääremaasemad vallad, kus see rahvastiku küsimus on kõige teravam, nad ei tegele mitte hooldusteenustega vanuritele, kes neil on reaalselt olemas ja vajavad neid teenuseid, aga nad panustavad näiteks lasteaedade ehitamisele. Lapsi ei ole, aga see lootus, et äkki siis tulevad need noored pered, on niivõrd võimas, et siin tekib nagu selline disbalans nende praeguste inimeste vahel ja siis selle soovunelma vahel. Ja
Nii et ma arvan, et see rahva juurde saamine on kogu Eesti paine. Nii riiklikul tasandil kui ka kohalikul tasandil. Ja siin ei ole nagu keegi leidnud ühtegi lahendust, et ei ole see sündimus tõusnud, ei tahame väga palju ikkagi võõrast rahvast siia. Ja seda painet või seda kõige suuremat probleemi loomulikult siis eksploateeritakse ka valimiskampaanias. Kes siis ehitabki lasteaia, kes astub välja mingite väga sellise rassistlike loosungitega, et palett on hästi lai, aga see kõik nagu osundab sellele ühele rahvastiku probleemile. No, mõnes mõttes on hea meel, et me tegelikult seda teemat ikkagi nüüd arutame ja arutame mingil määral ka sisserände teemat. Et tegelikult ju see ei ole mingisugune uus avastus. Et meil rahvast hakkab vähemaks jääma, minu mõelest vähemalt 20 aastat on sellest juttu olnud. Ja on olnud ka juttu sellest sisserände teatud määral vältimatusest. Et me seda arutame, see on nagu positiivne, aga on näha seda, et tegelikult poliitikud väga niisugusel argumenteeritud asjalikul tasandil kas ei julge, ei oska või ei taha seda arutada. Et peale jäävad ikkagi niisugused väga pealiskaudsed tihti peale ka populistikud loosungid aala stiilis, et me ei taha sisserändajaid ja ikka kasvatama sündimust ja edasi. Kõik ju teavad, et see ei ole realistlik tee, kui me vaatame tänaseid rahvastiku prognoose, isegi kui täna mingisuguse ime vahendiga me saame niivise, et igas peres on 3 last, mida ei hakka olema, eks ole, aga isegi kui me saame, ikkagi see demograafiline auk tekib ja need probleemid, nii et see on üks suur väljakutse ja ma ei tea, kui mulle jääb nagu mulle, et erakonnad vist täna on seda teemat pigem üritavad nagu kalevi alla visata või panna. Et mitte seda tekitada, sest on teada, et see on ärritab. Sellega võib kaotada hääli, kui sa räägid nagu, et tõepoolest, et meil on siin probleem, mida selle sisserändega teha. Ja seetõttu seda niisugust diskussiooni tegelikult ratsionaalsel tasandil on vähe, mõned poliitikud võtavad sõna, aga diskussioon ei teki, sest mõni jälle teise partei poliitike ei vasta argumenteeritud, vaid lihtsalt ignoreerid teemat. No ja ilmselt on ikkagi teatud asjadega jäädud ka lihtlabaselt hiljaks, sest me räägime, et sellest kõigest on räägitud 20 aastat, kui kaua on meil räägitud haldusterritoriaalsest reformist, 6 katset on juba pärast taas iseseisvaks saamist on luhtunud. Nüüd on uus katse ja nii nagu siin ekspertid Raivo Vare ja Rivo Noorkõiv, kes on otseselt olnud ka seotud need eelnevate reformikatsetega ja Rivo ka nüüd selle viimasega, nad ütlevad, et nad arvavad, et praegu on olukord löödud nii segamini, et nüüd tuleb tegelikult ikkagi need järgmised sammud ära teha, et selle vana oleku juurde ei ole enam võimalik tagasi pöörduda, aga see valmisolek nüüd seda uut olukorda hallata on esialgu tõepoolest väga segane. Aga ma toon veel ühe mõõte sisse. 2009. aastal kirjutas Ando Runnel ajalehes Postimehes ühe artikli, ühe essee, nüüd on sellest juba omakorda ka 8 aastat möödas. Meie uue riigi põhiprobleem ja põhikonflikt on selles, mis on tähtsam, kas inimesed koos oma tööga või raha. Meil on kultiveeritud põhimõtted, et raha on kõige tähtsam, aga inimese töö seda ei ole 20 aastat hinnatud. Ja nüüd siis räägitakse, et on majanduslanguse aeg. Ta kaotas töökoha. Nüüd hakatakse avastama, et tööl on ka mingisugune väärtus. Muidu olid kõige väärtuslikumad mehed, suurärimehed, miljonärid. Ja siit ta läheb selle mõttega edasi, et nüüd selle kavandatava haldusreformiga, sest ka siis oli see paras jõgu kavas, et nüüd tahetakse nüüd veel lisaks selle tööle, tahetakse ära võtta ka identiteet. Ma olen nõus sellega, et puudub selline optimistlik ülesehitamise ind kogu selles reformis.
et ta ikkagi on tunnetatud ülevalt kuskil pandi ja täpselt, et see on ikka see ökonoomia argument, et me ei usu seda, et meil läheb paremaks, et kogu aeg öeldakse, et paneme kokku, et siis saab nagu mingit kokkuhoidu kuskilt ja siis me saame teile midagi, mingit teenuseid pakkuda, et see kindlasti ei ole, ma ütleks siis õige reformi ideoloogia või õige reformi paatus. Ja mina ei usu, et need tohutu valakad ja väga veidrate territoriaalsete kujunditega moodustised hakkavad tööle ilma, et seal tekiks mingid väiksemaid allüksusi või kogukondi. Tegelikult ju me ei teagi, et mis nüüd edasi saab, et panim kokku ära ja mis on see järgmine samm või järgmine tegevus. Et selles mõttes ma arvan isegi, et need, kes praegu kandideerivad volikogudesse, et ega nemad ka ei tea. Ja selles mõttes on neil raske võib-olla isegi mingid valimislubadusi või sellist reaalsuse lähedast platformi kokku panna. Et me ei tea, mis teenused jäävad. Ja kui palju on siin nendel valdadel, mis on ka väga oluline, et me ei tea, kui palju on valdadel autonoomiat. Et kas mingi suur vald, kus on mingi 8000 inimest ja mis on territoriaalselt tohutu ulatusega, et kas neil on õigus luua seal mingisuguseid väiksemaid üksusi teenuste osutamiseks, et kas selles suures vallas on sotsiaaltöötajad, näiteks Võru vald on üks selline hästi tohutu valakas ühest maakonna otsast teise, et kas siis Võru vallas kõik sotsiaaltöötajad istuvad Võru linnas ja kõik need tädikesed peavad sõitma siis sinna kohale või on neid sotsiaaltöötajad ikka seal nendes valdades, kus praegu ainult neil on teine nimetus. Et selles mõttes see segadus on vaja väga kiiresti ära klaarida ja seda saab teha ikkagi keskvalitsus. Vähemasti siis öelda, et teil on autonoomia niisugustes küsimustes. Palun toimetage ja kui seegi sõnum antaks, siis ma arvan, et mitmetes valdades inimesed hakkaks seda elu üles ehitama. Aga kuivad praegu kõik ootavad, et ei tea, mis saab. Riigikogu valimised on ka juba koputavad uksele, siis on see nagu pilt päris halb. No valimiste valvurid on sellele ka tähelepanu juhtinud, et ei ole lugeda ideid, kuidas hakata nüüd uutes suuremates valdades ikkagi töökohti looma. No kui me nüüd tuleme tagasi selle majanduse juurde ja selle juurde, mis paratamatult muidugi inimesi ikkagi maapiirkondades motiveeriks elada. Muidugi on neid, kes lähevad linnadest elama maale, sellepärast, et seal on väga meeldiv elukeskkond ja kui sa saad oma asju ajada interneti teel, siis on see mõeldav, aga teatud elanikuna kihile on ikkagi vaja koha peal tööd. Kui palju on üldse nendes kohalikes programmides sellest juttu? Ma ei oskaks kommenteerida sellest kohalike programmide seisukohast, et ei ole tõesti töötanud läbi need kohalike programmide. Need on ikkagi palju, eks ole. Ma usun, et see taas on omavalitsust erinevat, et igas omavalitsus on oma probleemid. Ja töökohtade küsimus on alati kohalike omavalitsuste jaoks oluline teema, eriti väiksemate jaoks. Nii et ilmselt kui... Täna on muidugi see haldusreformi segadus ka, eks ole. Et seetõttu niisugust suuremat strateegiat tegelikult valdade jaoks ju välja ei töödatagi veel. Et see tuleb võibolla järgmiste valimistega, kus see pilt hakkab selginema, millised selle suurema omavalitsuse probleemküsimused hakkavad olema. Täna me lihtsalt ja ka poliitikud valimisliidud tegelikult lähevad ikkagi selle niisuguse visiooniga, mis neil oli pigem eilsest päevast. Mitte selle visiooniga, mis on neil sellest uuest ühendvallast. Nad käivad selle mingil määral välja, aga kuna keegi ei tea, mis tegelikult see asi hakkab endast kujutama, see on väga raske nagu niisugust konkreetsemat visiooni ja probleemikeset lähenemist ka aretada. Aga ma tahtsin siin aspektile, millele Anu viitas, lisaks öelda, et ja see puudutabki selle haldusreformi, et minu jaoks on suur nagu imestus see, et see haldusreform ja selle järelmid, kui me täna lehitseme Eesti meediat, on praktiliselt nagu täiesti ära kadunud. Et ma nagu eeldasin, et sellest kujunab päris oluline teema siia kohalike omavalitsuste valimisteks,
et seda arutatakse, ka meedia on sellest huvitatud, aga ei. Täiesti nagu väga, no see kampaania on nii või teisite valimis, Tallinna keskne vabandust, aga selle kõrval nagu haldusreformi teema nagu üldse ei mahu selles üle riiklikusse meediasse. See käib kuskil taustal ja kedagi nagu ei huvita. Aga ma ütlekski, et selleks, et diskussioon tekiks, on vaja mingiki toitu, kas või skandaalikest või midagi, mis käivitab arutelu. Et nagu see Mailis Repsi gümnaasiumi lävend oli selles mõttes väga klassikaline näide, et ütle välja mingi hull idee ja sa saad mitu nädalat kestva debatti, aga haldusreformist nagu me siingi lauad, aga me oleme lihtsalt nõutud, et me ei tea, mis plaanid on. Me ei tea isegi, kas need on olemas kuskil kellegi sahtlis või neid ei olegi, mis on veel õudsem muidugi ja selle tõttu ei saagi midagi olla. Aga jah, et ma arvan, et töökohtade küsimus Eesti praeguses valitsemissüsteemis ei ole kohaliku omavalitsusele jõudumööda. Tal ei ole mitte mingid instrumente, et neid töökohti luua. Et selleks on vaja mingitki maksuautonoomiat. Selleks on vaja, ma ei tea, suuremaid investeerimisfonde. Mingitki instrumente, millega sa saad luua keskkonna, kuhu siis ettevõtjad tuleksid. Aga praegu nad saavadki müüa ainult puhast õhku, sõna otseses mõttes. Aga kui ma nüüd küsiksin ka teie käest, intrigeeriva küsimuse. Keskerakonnal teoreetiliselt oleks olnud võimalik tõmmata pidurit pärast möödunud aastast valitsuse vahetust. Nad olid olnud aastaid oppositsioonis. Nemad ei olnud osa saanud kogu sellest haldusterritoriaalse reformi aktiivsest ettevalmistamisest, et nad olid oppositsioonis ja teoreetiliselt ilmselt oleks isegi mõistetud seda ja mulle tundub, et oli ka teatav ootus ühiskonna teatud inimeste hulgas, et seda pidurit tõmmatakse, võetakse aeg maha ja hakatakse otsast peale. Mis te arvate, oleks see olnud õige? Mina ütleks, et ei. Pigem on selle, see on üks Eesti praeguse ajaloo enam veninud reforme. Ja nüüd teda jällegi panna kalevi alla ja jälle venitada, sest ma arvan, et kõik saavad aru, et praegused vallad on liiga väikesed. Nii et see liitmine on ikkagi vaja ära teha ja olgu ta siis nüüd ära tehtud. Nii et minu mõelest tuleb nüüd pigem nagu tempot juurde panna ja kõik need asjad, mis on praegu lahendamata või teadmata, nendega tuleb kiirelt tegelema hakata. See oleks olnud väga keeruline, sest siis nad oleks pidanud välja käima ka mingisuguse alternatiivi. Ja teine aspekt on see, et selleks hetkeks, kui nemad sai valitsusse, oli ju see reform ja paljud ühinemisprotsessid juba käimas. Ja nüüd öelda, et olete siin suure töö ära teinud, kokku leppinud ja tegelikult me läheme samamoodi edasi ja midagi toimuma ei hakka. No see oleks olnud väga, väga kummaline ja seda ei oleks tänaselt ka ühiskonnas mõistetud. Ja ma arvan, et ei tasu unustada ka seda, et ka keskil olid ju kohtadel nii-öelda oma inimesed võimul. Ja sellised allorganisatsioonid või kohalikud aktivistid võib-olla võitsid ikkagi nendest liitmistest ja selle tõttu Keskerakond olles küll oppositsioonis, et ta ei olnud täiesti kõrval kogu sellest protsessist. Kohtadel nad selles osalesid. Meil oli ka Jaak Aabiga sellest juttu ja ma arvan, et selle juurde peaks ka uuesti tagasi tulema. Me teame, et on nüüd lõpetatud ka maavalitsuste tegevus ja maavanemad, kui institutsioon on kadunud ja selle asemele tulevad riigimajad. See on nii naljakas, kui mitte öelda hirmus väljend, et ma loodan, et väga kiiresti leitakse mõni ilusam nimi sellel institutsioonile. Ma saan aru, et see teatud etapil ja võib-olla ka pikema aja jooksul koondab siis neid funksioone, mida ikkagi riik pakub ja ka teenuse
teenused, mida riik pakub või aitab pakkuda ka nendel uutel suurematel omavalitsustel. Aga noh, selle funktsioonid ilmselt alles on välja joonistumas. Et kas oleks olnud nüüd parem ja ka seda minister Aab möönis, et noh, oli kaalumise all, et nende maavalitsuste tegevust oleks võinud veel jätkata noh, kuni valimisteni vähemalt ja võib-olla ka natuke pärast seda. Ja noh, siis juba tulla selle noh, riigimaja, kas Jonni Dom, ma ei tea, mis allusioonid siin võivad veel tekida, et noh, oleks see kontseptsioon olnud selgem. Aga ilmselt on selle üheks funksiooniks ikkagi selle uue valla, uute valdade juhtide, volikogu liikmete ja ka vallavanemate noh, täiend koolitus. Ma kujutan, et see on erakordselt oluline. Aga sellele peab siis eelnema ka see, et riik on öelnud, et need ja need asjad on nüüd kohaliku omavalitsuse asi, need ja need asjad on riigi asi ja need asjad me teeme koos. Et kuidagi läheb meil jälle ka see reform sinna, et ehitame kõigepealt mingid majakarbid valmis ja siis vaatame, et mis me nendega pihta hakkame või mis sisu me sinna paneme. Et seda kurbloolisust me näeme ka ju gümnaasiumireformil ja seda kritiseerib ka OECD, et te panete nii palju raha karpidesse ehitusse. No kõrgaritusest ma üldse ei räägi, eks ju, kus on pandud sadu miljoneid laborite ja kampuste väljaehitamisse ja mitmed muud olulised asjad on lahendamata. Ja kui nüüd jälle siis hakatakse ehitama mingid karpeneid riigimaju teadmata, kes sinna tuleb ja mida nad tegema hakkavad. Ja siis me samas räägime, et nüüd meil on kõik nii paindlik, meil on kõik nii digitaalne, meil on need kaugtöökohad ja meil on kodutöö ja meil ei ole üldse nagu büroosid enam vaja. Et siis tundub küll, et vasak käsi ei tea, mida parem teeb. Et kindlasti, no Eestis on see valitsemine üles seatud üldse nii, et kohalikul tasandil on väga vähe funktsioone, et ikkagi meil on, kui me räägime sellest samast hõivepoliitikast, siis meil on see töötukassa, kellel on oma nagu kohalikud agentuurid. Ja noh, vot see on väga selline fundamentaalne riigiehituslik küsimus, et kas see nüüd jääbki niimoodi ja see riigimajade jutt nagu viitab, et see jääbki niimoodi. Aga see tähendab siis automaatselt, et kohalikul võimul ükskõik kui väike või suur ta siis on ja mis nimeda kannab, tal ei ole ikka mingit võimu. Ja siis ma ütleks, et kogu see haldusreformi rõõm ja valu on läinud kõik nagu asjata, rääkimata rahast, mida sinna on köetud, küll meelitamiseks ja küll hirmutamiseks. Ja noh, jällegi, et funktsioonid oleks nagu enne läbi rääkida ja siis mõelda, et aga kus see maja on, kus ma hakkan istuma, aga meil teaks enne maja ja siis mõtlem, aga keda me siia sisse paneme. Aga see detsentraliseerimise mõte, noh, mis on, öeldakse, et meie haldusreformi noh, kavad, kui need varasemad, on tegelikult ikkagi lähtunud sellest Põhjamaade mudelist. Muidugi selle üle võib ju ka vaielda, kui kalliks seda neid eeskujusid on peetud. Aga selge on see, et üldiselt Euroopas on ikkagi olnud suund sellele, et võimu detsentraliseeritakse. Kuidas Tõnis asjatundjatele tundub, kas nüüd noh, need esimesed sammud vähemasti viitaks nagu sellele, et me peame hakkama mõtlema, kuidas saada nendest neljast regioonist lahti, mis on tegelikult hiiliva haldusreformi käigus juba moodustunud ja riik on juhtinud piirkond ju tegelikult läbi nende nelja regiooni. Tegelikult nende eksistents peaks nüüd, noh, kas nüüd silmapilk lõppema, aga taanduma nende uute valdade ees. Kas seda tendentsi on näha? Ja minu mõnest ongi siin praegu segane, et kuidas need ülesanded jaotatakse ja milline siis hakkab olema nende omavalitsuste linnade valdade ülesanded, mis võtab riik, mis läheb siis nii-öelda sinna vahetasandile, kui see üldse mingisugusel kujul alles jääb. Et seetõttu ongi meil praegu sellest reformist väga keeruline rääkida. Et meil ei ole siia maani veel selge selle reformi niisugune suur kontseptsioon. Ja seetõttu on ka keeruline öelda, et millist omavalitsus mudelik, kas seda, mis on Põhjamaades või seda, mis on kuskil Mandri-Euroopas, ta järgib, et Mandri-Euroopa, noh, näiteks Prantsuse
mudel on olnud palju tsentraliseeritum, eks ole, kui Põhjamaades. Eesti on pigem alustas nii-öelda Põhjamaade mudeliga 90-ndatel on liikunud rohkem niisuguse tsentraliseerituma mudeli poole. See tendents on olnud päris selge. Kas see tendents jätkub? Minu mõelest ei ole ka, noh, poliitilisel tasandil on jah räägitud, et Põhjamaad on eeskuju ja detsentraliseerimine edasi, aga noh, tihti peale need reaalsed poliitikad, reaalsed sammud ei ole alati seda näidanud. Nii et arvestades veel seda, et see teema on kuidagi ka avalikuses agendast maha kukkunud, siis ma ei näe ka väga seda survet, et poliitikud siin mingisugused signaale annaks ja kuidagi seda niisugust laiemat reformikava siin kavandaksid, et võimalik seda tehakse ja kindlasti ka tehakse, aga kuidagi noh, niisugust diskussiooni või indikatsiooni, kuhu suunas see liigub, minu mõelest täna väga ei ole. No minu mõelest ka mingit detsentraliseerimist meil kuskilt näha ei ole, et viimased aastad on kogu aeg liigutud tsentraliseerimise poole. See, et praegu mingid riigiasutused viiakse teise linna, no see ei muuda mitte midagi tänapäeval. Et see ei ole kindlasti detsentraliseerimine. Ja kui varem seletati nagu seda, et miks see tsentraliseerumine ikkagi juhtus nii öelda või kuidas see võimalik oli, siis vastus oligi, et aga sellepärast, et need vallad ja omavalitsused on nii väikesed ja et nad ei ole riigile nagu piisav ja selline oponent või kes suudaks oma jõudu peale suruda. Ja ma ei näe ka, et vähemasti lähema aasta jooksul selline tugev oponent väljakujuneks, kes ütleks, et antke võimu meile ka. Nii et jätkuvalt on ta ikkagi väga tugevalt keskvalitsuste ja noh, ütleme siis agentuuride poole kaldu, et kõik need kassad ja fondid ja inspektsioonid ja mida Eestis on ju meeletult, et selles mõttes meie riigivalitsemise pilt või see korraldus on väga selline anglo-ameerika mudel, kas või see sama nimi riigimaja, ehk Federal Building USA's, et see kõik viitab sellele, et Põhjamaadega ei ole siin küll mitte midagi tegelikult ühist. Kõnelemata sellest, et me oleme juba mõnda aega elanud ka selle teadmisega või vähemasti on seda püüdu nõnda meile presenteerida, et haldus territoriaalne reform, mis praegu puudutab omavalitsusi, on ikkagi suurem osa sellest riigireformist. Aga milles seisneb see riigireform? No need, see vastuvõetud dokument selle aasta alguses on noh, üsna mitte midagi ütlev ja mõnes mõttes on see ka aru saada, sest et mulle tundub, et selle valitseva juhtpartei vahetusega on tegelikult ikkagi vähemasti üritatud või üritatakse mõnevõrraga seda paradigmat muuta. Ja kui siiamaani oli see paradigma selline, et ei ole vajagi midagi teha, küll ta kuidagi ikka sättub ise enesest. No meil oli üks peaminister härra Ansip, kes väga pikka aega ütles, et üldse mitte midagi ei ole vaja teha, ei ole mingi just haldusreformi vaja teha, sest et küll asjad lähevad ise enesest paika. Nii et noh, selles mõttes see mis moodi nüüd need ülesanded jaotuvad, see hakkab üha rohkem puudutama ka seda riigipoolset osa, et noh, mis moodi teie siis seda näete. Aga sellega seoses ma ikkagi küsiksin nüüd nende valimiste kohta, kui suurt edu te ennustate nendel valimistel kohalikele valimisliitudele? Kas nendel on nüüd selles, noh, ütleme väga sogases vees eelised või vastupidi on eelised just nimelt parteide nimekirjadel, sellepärast, et noh, näod on tuttavad ja noh, nad ikkagi esindavad vähemasti osa nendest mingisugust, noh, mingisugustki poliitikat. Kuidas teile tundub? Ma arvan, et pilt on väga-väga erinev olenevalt omavalitsusest ja oleneb ka sellest, kes omavahel konkureerivad. Et mul ei ole nagu seda nii-öelda faktipilti ees, aga mõnes vallas võib-olla valimisliidud ongi ja jällegi me teame, et osa valimisliite on parteide käepikendused, osad on siis võib-olla tõesti sellised kodanikualgatused ja ma arvan, et ka valijate käitumismustrid on erinevad,
isegi maakonnalinnades a la Rakveres, et seal öeldakse, et jah, ma valin tema. Ja siis, kui ma küsin, et mis parteist on, ei teagi, mis parteist ta on, et see nagu persoon on niivõrd kodune ja oluline, et valija nagu valib selle järgi. Ja seda on raske ennustada, et milline nende kohalike omavalitsuste valimistel siis valimisliitud edu võiks kujuneda. Aga praegused märgid näitavad seda, arvestades, et valimisliite on päris palju, isegi tegelikult ka nüüd suuremates linnades, palju enam kui varem. Palju ka erakondlikud inimesed on liikunud valimisliitudesse, mida me tegelikult kahtel viimastel valimistel ennem nii suures ulatuses ei näinud. Siis võib prognoosida, et valimisliitude poolt antav häälte protsent võib tulla kõrgem, kui ta on varem. Aga teisest küljest, kui nüüd tekivad suuremad omavalitsused ja see eliit paratamatult konsolideerub, et see eliit formeerub ümber, need esimesed valimised saavad päris otsustavaks selleks, et millised need inimesed hakkavad olema, kes neid suuri valdu hakkavad juhtima ja neid arengud määrama, et kui sul on niisugune suurem omavalitsus, suurem ka konkurents erinevate jõudude vahel, siis paratamatult jäävad ikkagi konkurentseelis on hästi organiseerunud seltskondadel ja nimekirjadel. Ja siin ma ütleksin, et tihti peale parteidel on siin teatud eelis. Et see seltskond on paremini formeerunud, organisatsioonid on tugevamad, püsivamad, et niisugused väga fluidsed voolavad moodustised, milleks paljud need valimisliidud paratamatult kujunevad, nemad seda konkurentseelist ei oma. Aga teises küljest jälle väga paljuski sõltub sellest, et millised on need laiemad niisugused ühiskondlikud meeleolud, kuivõrd ollaks rahul selle valimis nende haldusreformi tulemustega, millised probleemid seal tekivad, et kui on ikkagi väga selge protest niisuguse parteilise juhtimise ja selle haldusreformi ja edasi vastu, siis ei ole välistatud, et ka järgmistel valimistel näeme neid valimisliite, et nad on lihtsalt tõesti veidikene teise nimetusega kohaliku eliidi siis väljendused, aga võimaldavad inimestel protestida siis erakondade ja võibolla nende arengute vastu. Ma arvan, et üks asi on siin veel, millele tasub tähelepanu pöörata. Eestis on ju üpris keerulised valimissüsteemid või õigemini häälte lugemise süsteemid. Nii et valijad võivad küll hääletada valimisliitude poolt ja võib-olla ka osalt selle pärast, et neid on nüüd rohkem. Väsimusparteidest on suurem, Keskerakonnaga on suur segadus ja peataolek. Aga need valijate hääled võivad niivõrd killustuda, et valimisliidud ei ületa lävendit, mis tähendab, et nende häälte saak kaudselt jagatakse üle ringi hoopiski suurematele parteidele. No siin on juba spekuleeritud, kuidas Tallinnas Keskerakond võib saada ikkagi Mõisa Sõõrumaa ja Savisaare liidu hääled, kes ei ületa künnist võib-olla. Nii et öösõnaga jah, lühidalt öeldes, et rahvas võib küll hääletada valimisliitude poolt, aga see, keda me näeme volikogudes, eriti suuremates linnades, need on ikkagi parteid. Just see on suuremates linnades, et väiksemates, kus on niisugused kohaliku eliidi valimisliidud, need võivad suhteliselt edukad olla. Aga nagu ma ütlesin, siis jah, ütleme loogiliselt, jämeots ja niisugune konkurentseelis edaspidi on neid suuremates omavalitsustes pigem erakondade nimekirjade käes. Kui tõesti ei teki niisugust väga tugevat protesti, et kohalik rahvas tahab iga hinna eest neid erakondi kuidagi välistada või annab signaali, et ei erakondlikule poliitikale. Üks tulevikku võib-olla mõjutab ka see, et kuidas erakonnad nüüd käituvad oma liikmetega, kes on siis valimisliitudes, et kui see neil ikka enamikele ajab harja punaseks, need inimesed visatakse välja, et siis nagu kaob ära motivatsioon minna üldse valimisliidus,
No, äärmuslik võimalus on see, et muudetakse erakonna seadust, sest erakonnad ju ise muudavad seadusi, nii nagu neile sobib. Ja see võidakse erakonna seadusse või ka mõnda kohalike volikogude valimise seadusse sisse kirjutada, et valimisliidu võivad moodustada ainult nende parteide liikmed, kes ei kandideeri üldse parteina valimistel või kes on üldse parteitud. Aga nüüd teie ühiskonnateadlastena, kas teie olete ka seda meelt ja mulle tundub, et see vajadus siiski kogu aeg kasvab, et oleks aeg nüüd vaadata ümber ka Tallinna kui pealinna või suurlinna, Eesti tingimustes suurlinna staatuse eripära võrreldes nüüd ülejäänud omavalitsustega, sest tänasel hetkel on meil Põhja-Sakala vald ja meil on Tallinn, eks ole, ja seadusandlus käsitab neid ikkagi praegu ühtemoodi, kui näiteks Norras on Oslo, ongi Oslo, tal on kõik funktsioonid, ta on vald, ta on see teise tasandi omavalitsus ja ta on veel ühe mingisuguse haldusüksuse esindaja ja see tähendab seda, et nendel on rohkem kohustusi, muidugi neil on ka rohkem õigusi, aga üldiselt vähemasti esialgu olid norrakad sellega rahul, et Oslo on eraldi, Oslo käest nõutakse rohkem ja Oslo on rohkem ka võimalusi. Nüüd just hiljuti kusagilt lugesin, et Norras on ka tõusnud siiski oluline diskussioon selle üle, et selle Oslo ja ka teiste linnaliste keskuste mõju nii nagu selles, mina julgen öelda ikkagi neoliberalistlikus majandussüsteemis linnadele osaks saab, on isegi Norras tekitanud ikkagi selle olukorra, et väiksemad vallad hakkavad inimestest tühjaks jääma ja inimesed liiguvad linnadesse. Üks Rootsi teadlane ütles, et tegelikult peabki nii olema, sellepärast, et linnas on ikkagi asju palju lihtsam korraldada ja maal ongi selle põllud ja suured põllumassiivid või üks tubli põllumees oma suurepäraste masinatega, mis on programmeeritud üksinda läbi tuhiseda ja see, et seal ei ole enam niisugust elu, nagu meie oleme harjunud näiteks ka Eestimaal nägema, et see on paratamatus. Kas me peaksime rohkem nendest asjadest hakkama nüüd rääkima? No, mina arvan küll, et ega urbaniseerumise protsessi ei ole võimalik peatada. Ja selles mõttes Eesti on poliitilistest debattides päris palju kinni jäänud mingise nostalgiasse. On. Et see vana... See on armas. On, see on kõigile meile armas, aga ei ole võimalik. Ei ole võimalik Tallinnat lukku panna, öelda inimestele, et ärge tulge, sest see on inimlik soov saada sellisesse modernsesse keskkonda ja võib-olla ka parema elujärje peale. Ja me ei saa inimesi ka vägisi saata kuhugi maale. Põhjariigid on seda ka üritanud, et Soome tegi ju riigirahaga ülikoole sinna Põhja-Polaarjoone taha välja, jagas igale üliõpilasele tasuta tahvelarvutid, mis oli siis veel väga kallid. Ja mis sellest sai, 10 aasta pärast kukkusid ikkagi need ülikoolid kokku, sellepärast, et ei ole võimalik osta ei õppejõudega ega üliõpilasi mingite selliste materiaalsete hüvedega. Nii et ma laseks nendel nagu rahvastikuprotsessidel kulgeda nii nagu nad kulgevad ja selles mõttes maa piirkondade nagu depopulatsioon, et seal elabki vähem inimesi, ma arvan, et see on paratamatus, see on tulevik nii öelda ja ühiskond peab sellega kohanema. Et Eesti isegi või vabandust Tallinn isegi Euroopa mastaabis on provintsilinn pisikene. Aga ikkagi meil on väga palju neid samu probleeme, vaad see valglinnastumine ja see, et kas siis linnaosadel on oma autonoomia, et kas Lasnamäe ja Kalamaja peavad ka halduslikult olema kuidagi erinevad. Et ma arvan, et see on see Tallinna ja Suur-Tallinna elukorraldus on palju tähtsam kui see, kas Tallinnal on seadusega mingi oma staatus. Et ma arvan, et see oma staatuse andmine
ei lahenda neid tegelikku probleeme, et siis tekib jälle küsimus, et kuidas teda ikkagi valitsetakse, et kes siis valivad mingi volikogu, kui ta ei ole enam oma valitsus. Ja et kus siis tuleb see nagu Tallinna või pealinna valitsus, kas selle määrab keskvalitsus, et siis meil kaob ju demokraatiat veel vähemaks. Nii et ma arvan, et lihtsalt palju jama tuleks sellega juurde. No pealinna seadusest on ju juttu tehtud. Aastaid. Ja selles kampaanias küll ta oluliselt ei figureeri. Ja ma ei ole isegi kuulnud, et Keskerakond väga seda teemat oleks tõstnud. Varem mulle tundus, et seda tõsteti selles valguses, et toonane Reformierakonna IRL-i koalitsioon lootis sellega kuidagi ära vajutada Savisaarele ja Keskerakonnale ja siis seda neid mõtteid veeretati, et kuidas seda pealinna seadus siis niimisi disainida. Vähemalt niisugune mulje ei. Aga ma olen täiesti siin Anuga nõus, et urbaniseerumine ja linnastumine on paratamatu protsess. Meil võib olla küll nostalgia selle esimese vabariigi aegs agraarühiskonna ja külaühiskonna ja niisuguse eestlasliku elustiili suhtes, nagu me seda mõistame, eks ole talupaja rahvana. Aga paratamatult meil on väga raske sellele ühiskondlikele ja demograafilistele protsessidele käet ette panna ja öelda, et me nüüd läheme ajas tagasi või pöörame ajaratta tagasi. Et isegi kui me seda üritame, siis see saab olema väga komplitseeritud ja väga kallis. Ja tulebki mõelda, et kuidas see 21. sajandis see rahvastiku jaotus ja need protsessid siin Eestis hakkavad olema. Et ma taas ei ole näinud siin väga niisugust avatud ja mõtestatud debatti erakondade puhul, et siin ongi pigem niisugused seisukohad, et ühed lubavad tõesti ajaratast tagasi pöörata nii-öelda pätsuaega, linnastumise ja kõik need protsessid. Tehti tubavad Tallinna Helsinki tunneli. Ja väga futuristlikud nägemused. Nagu peatada ja siis teine seltskond nagu sõnum on umbes selline, et maal elades ei olegi mingit tulevikku ja tulge kõik, eks ole, linnadesse. Et noh, niisugust väga ratsionaalset debatti tegelikult siin taas ei ole. Ja noh, päris lõpetuseks tuleb mulle meelde, et kunagi oli Prantsuse Vabariigi suursaadik Eestis üks daam, kes oli oma hariduselt etnoloog ja me tookord rääkisime sellest, et ka prantsustele väga meeldib, et kui nad sõidavad Pariisist välja, siis nad näeksid seda samasuguseid maastike, nagu nad on lugenud Dumas ja paljude teiste kuulsate kirjanike raamatutest ja see on neile nii oluline, et ka linna elanikond on nõus sellest maksma. Et selline maastikutüüp, aga maastikutüüp säilib ainult siis, kui kogu see need põllud ja majapidamised ja talud on seal olemas. Võib-olla nad ei täida enam neid samu funksioone. Ja teine võimalus on see, et me peame siis tõesti riigi ja ühiskonnana saama nii rikkaks ja kui meile see tegelikult see kultuuri juur, mis tegelikult meil tõesti on maal, on nii oluline, siis me oleme nõus selle eest ka maksma ja peale maksma, et seda kõike säilitada. Kui me tahame neid asju kõiki korraga saada, siis juhtub nii, nagu me siiamaani oleme näinud, et asjad juhtuvad. Ma väga tänan teid selle tänase jutu ajamise eest ja loodan teie kõige pea kohtuda, sest sai juba vihjamisi öeldud, et haridusprobleemid ka seoses selle haldusreformiga on olulised. Nad on nii põhikooli, keskkooli, aga ka kõrgkooli osas väga olulised. Seal on väga palju probleeme tekkinud. Tahame sellest rääkida tulevikus ka haridusministriga ja ootan teid õige pea siis juba arutama haridusküsimusi ja mõne aja möödudes vaataksime koos, kuidas need kohalike omavalitsuste valimised siis lõppkokkuvõttes ikkagi läksid ja millised tulemusid andsid. Nii et head vaatajad, rasked valikud. Keegi ei ütle, et elu on kerge. Täna on valikute tegemine eriti raske. Ma loodan, et teie omas kodus ja omas uues koduvallas oskate teha selle õige valiku.
ma südames soovin seda. Proovin ise ka teha seda. Aitäh vaatamast. Kohtumiseni.